Hello everyone, welcome to Nepal Online School. In this video, we will be doing exercise of class 11, Unit 1, Education and Humanity. है मलाला युसुफजयले दिएको युएन एसेम्ब्लीको स्पीच जुन छ हामीले अगाडिको भिडियोमा डिस्कस गरिसकेका छौं र केही एक्सरसाइज पनि त्यहाँ गरेका छौं है हामीले सबै यो डिस्कस गरेर हामीले वेज विथ वर्ड्स and match the following with the opposite pairs and using dictionary भन्ने यो यति exercise अगाडिको भिडियोमा गरिसकेका छौं the link of that video will be in the description है त तपाईले हेर्न सक्नुहुन्छ आज चाहिँ हामी comprehension reading comprehension आज पढ्दै छौं तपाईले पढेर के बुझ्नु भयो त भन्ने कुरा यहाँ टेस्ट हुन्छ है त ओके so let's start with reading comprehension answer the following questions A why did the speaker receive thousands of good wishes cards and gifts from all over the world? So, simple छ, straightforward छ, है किन स्पिकरले सबैबाट हजारौं शुभकामना कार्डहरू र उपहार प्राप्त गरे? किन त मलाला युसुफजयले धेरै जनाबाट चाहिँ गुड विशेस एन्ड प्रेजेन्ट and gifts and help हरू चाहिँ प्राप्त गरिन् त किन भन्दाखेरि she was a young girl who was going to school and on the way to school she was shot by the Taliban है she was injured by the Taliban so people around the world wished and prayed for her fast recovery and a new life है मैले यहाँ लेखेको छु let's study है त यो let's see The speaker received thousands of good wishes cards and gifts from all over the world because she was shot by Talib for going to school. People around the world wished and prayed for her fast recovery and a new life. है उनी चाहिँ स्कुल जाने क्रममा और स्कुल गएको भनेर उनीलाई चाहिँ तालिबानहरूले चाहिँ गोली हानेका थिए That's why उनलाई चाहिँ सारा संसारका मान्छेहरूले चाहिँ चाँडो रिकभर हो भनेर चाहिँ प्रे गरेका थिए वार्म विशहरू चाहिँ पठाएका थिए है ओके सिम्पल छ सजिलो छ B According to the speaker what are hundreds of human rights activists and social workers are struggling for. So, according to the speaker, मलाला युसुफजयको अनुसार सयौं मानव अधिकार कर्मी र सामाजिक कार्यकर्ताहरू केको लागि संघर्ष गरिरहेका छन् नेपालीमा है ठ्याक्कै मैले भने यसको उल्टा फेरि मैले भने मलाला युसुफजयको अनुसार सयौं मानव अधिकार कर्मी र सामाजिक कार्यकर्ताहरू केको लागि संघर्ष गरिरहेका छन् what are they struggling for भन्दाखेरि ठ्याक्कै माथि पनि हामीलाई तपाईले राम्रोसँग पढ्नु भएको छ भनेदेखि ठ्याक्कै तपाईलाई थाहा हुन्छ है त ओके लेट्स सी यसको आन्सर B According to the speaker hundreds of human rights activists and social workers are struggling for achieving their goals of education, peace and equality. उनीहरू चाहिँ एजुकेसन, पीस र इक्वालिटी को लागि चाहिँ स्ट्रगल गरिरहेका छन् भनेर you can say that है माथि मलाला युसुफजयले पनि भनेकी छिन् or you can say है त Hundreds of human rights activists and social workers are fighting for education fairness and ease access of peace and equality. तपाईले त्यो पनि लेख्न सक्नुहुन्छ है मैले यहाँ साइडमा लेखे सो तपाईले यही नै लेख्न सक्नुहुन्छ यहाँनेरि स्ट्रगलिङ फर भनेर चाहिँ यो कुरा लेख्न सक्नुहुन्छ है त education fairness
and ease of access. So सबैलाई चाहिँ समान शिक्षा र सजिलो ease of access भनेको चाहिँ सजिलै पहुँच हुने भनेर भनेको है. So as well as peace and equality. Peace and equality. You can write this, right? Okay, next. अर्को एकदमै सजिलो छ. C. What has she learned from Gandhi? गान्धीबाट उनीले के सिकिन्? मलाला युसुफजईले भनेकी छिन् गान्धीबाट के सिकिन्, त्यसपछि गौतम बुद्धबाट के सिकिन्, जीसस क्राइस्टबाट के सिकिन् भनेर भनेकी छिन्. सो उनले चाहिँ अब महात्मा गान्धी भन्ने बित्तिकै चाहिँ नन भोइलेन्स प्रोटेस्ट हैन, नन भोइलेन्स प्रोटेस्टको कुरा आउँछ. सो यहाँनेरि तपाईले पढ्न सक्नुहुन्छ. She has learned the philosophy of non-violence from Gandhi. So, violence बिना नै केही कुरा गर्न सकिन्छ, प्रोटेस्ट गर्न सकिन्छ भन्ने कुरा चाहिँ उहाँले गान्धीबाट सिकेकी थिइन्. मलालाले गान्धीबाट सिकेकी थिइन्. नेक्स्ट. In what sense is peace necessary for education? Peace education को लागि किन चाहियो त भनेर भनिएको हो. सिम्पली है, शिक्षाको लागि कुन अर्थमा शान्ति आवश्यक छ? शिक्षाको लागि शान्ति obviously आवश्यक छ. किन त भन्दाखेरि विथआउट पीस हामीले कसरी पढ्ने हैन, कुनै पनि पढ्दाखेरि we can't study नि त. That's why we need peace. So peace is necessary for education in the sense that war prevent children to go to their school. वारले चाहिँ विद्यार्थीलाई चाहिँ स्कुल जानबाट वञ्चित गराउँछ. That's why we need peace. अनि वारको कारणले, कन्फ्लिक्टको कारणले गर्दाखेरि स्ट्रेस हुन्छ, त्यहाँनेरि भोइलेन्स हुन्छ, पढ्ने वातावरण नै हुँदैन नि हैन. सो है त्यो कुरा भयो. ओके, लेट्स रिड है त यहाँनेरि के लेखेको छु मैले. ओके. Peace is necessary for education in order to create a stress-free and friendly environment for children to study. Because of wars and conflicts, children are not able to go to their schools. Women and children are suffering. If there is peace, children could go to school happily. So, यदि peace भयो भने चिल्ड्रेनहरु चाहिँ सजिलै जान सक्छन्. But त्यहाँनेरि वार छ, कन्फ्लिक्ट छ भनेदेखि स्ट्रेस हुन्छ, भोइलेन्स हुन्छ. द्याट्स वाइ विद्यार्थीहरु स्कुल जान सक्दैनन्, बच्चाहरु स्कुल जान सक्दैनन्. ठीक छ एन्सर. ओके, यसरी लेख्न सक्नुहुन्छ है. ओके, नेक्स्ट. E. According to the speaker, what are the main problems faced by both men and women? So, मलाला युसुफजई वक्ताका अनुसार पुरुष र महिला दुवैले समान रूपमा खेप्नु परेको मुख्य समस्याहरू के छन् भनेर भनेको छ. बोथ मेन एन्ड वुमेनले के समस्याहरू, के प्रब्लमहरू चाहिँ फेस गर्नु परेको छ भन्ने कुरा यहाँनेरि गरिएको छ. ओके, लेट्स सी है त के फेस गर्नु परेको रहेछ. According to the speaker, poverty, ignorance, unfairness, racism, and deprivation of basic rights are the main problems faced by both men and women. Hey, so first ma के छ त भन्दाखेरि poverty, गरिबी, then ignorance, which means अज्ञानता है, illiteracy भनेर पनि भन्न सक्नुहुन्छ. unfairness, equal opportunity नपाउने. racism, रेसको आधारमा चाहिँ discriminate गर्ने. and deprivation of basic human rights, basic rights. So घाँस बाँस र कपासको राइट चाहिँ बेसिक राइटहरु हुन्. हो, यो कुराहरु चाहिँ बोथ मेन र वुमेनले चाहिँ पाएका छैनन्. त्यो चाहिँ मेजर इश्यू हो. सो यहाँनेरि के त भन्दाखेरि फर्स्ट वान इज पोभर्टी, इग्नोरेन्स, अनफेयरनेस, racism, and denial of fundamental rights, according to the speakers, are the major issues that both
men and women are facing. Okay, सजिलो छ है. Next. Sorry. F. What is Malala calling upon all government? So, Malalaले सरकारलाई के भनेकी छिन्? सरकारलाई के सन्देश दिएकी छिन् त भन्दाखेरि मलालाले चाहिँ यो कन्फ्लिक्टहरु वारहरु बन्द गर्नुस् र सबै बच्चाहरुको लागि फ्री एजुकेसन कम्पल्सरी एजुकेसन चाहिँ सबैले पाउन् र सबै सरकारहरु चाहिँ यो टेरोरिज्म भोइलेन्सको अगेन्स्टमा चाहिँ लडुन् र चिल्ड्रेनलाई चाहिँ यो के त क्रुएलिटी एन्ड ड्यामेजबाट चाहिँ बचाउन् भनेर चाहिँ मलालाले भनेकी छिन्. Okay, let's see. Malala is calling upon all governments to ensure free compulsory education for every child all over the world, to fight against terrorism and violence, and to protect children from brutality and harm. So, first मा त free education सबैलाई होस् भन्ने चाहिँ मलालाले गभर्नमेन्टलाई रिक्वेस्ट गरिन्. त्यसपछि सबै देशहरु एकसाथ मिलेर चाहिँ टेरोरिज्म भोइलेन्सको अगेन्स्टमा चाहिँ लडुन् र चिल्ड्रेनहरुको लागि चाहिँ यो ब्रुटालिटी र हार्मबाट चाहिँ बचाउन् भनेर चाहिँ मलालाले भनेकी छिन्. Okay, next question. G. What is the main message of this speech? So, main message के हो त यो स्पीच को तपाईले पढेर थाहा पाइसक्नुभयो. So, एजुकेशन को बारेमा भनेको छ. एजुकेशन नै यस्तो के हो जसले चाहिँ सबै कुरालाई सल्भ गर्छ, right? Education is the only answer to worldwide battle against illiteracy, poverty and terrorism. So, this is the main message of this passage. So, okay. So education ले नै illiteracy त्यसपछि poverty र terrorism लाई चाहिँ prevent गर्छ भन्ने नै यो speech को main उद्देश्य हो. You can say that, right? Okay. So next, critical thinking. Question number 8. All children have the right to quality education. How can we ensure this right to every child? Discuss the role of government and parents to make sure that every child can attend school. So, सबै चिल्ड्रेनहरुको चाहिँ क्वालिटी एजुकेसनको लागि अधिकार हुन्छ, शिक्षाको लागि अधिकार छ र हामीले यो अधिकारलाई चाहिँ सबै बच्चाहरुलाई चाहिँ कसरी इन्स्योर गर्ने त र यसमा चाहिँ सरकार र प्यारेन्ट्सहरुको रोल के हुन्छ त टु मेक स्योर दैट चिल्ड्रेन क्यान अटेन्ड स्कूल. ओके, लेट्स सी है त. एउटा यहाँनेरि आन्सर छ, यसलाई डिस्कस गरौँ. Children are the future of nation. For the development of nation, it is very much essential for everyone to think about the right regarding education for every child. All children should have the right to quality education. The education right for children is also mentioned in the constitution of most countries. The development of any nation depends on the literate. Thus, children's education can be taken as the beginning of this development. So obviously, children are the pillars of the nation. Childrenहरु नै एजुकेट भए भनेदेखि देश विकास हुन्छ र सबै देशमा मोस्ट अफ द कन्ट्रीज प्राय देशहरुमा यु क्यान से सबै कन्ट्रीहरुमा चाहिँ बच्चाहरुलाई चाहिँ स्कुल जान पाउने राइटहरु दिएको छ र देशको विकास भन्नु नै चिल्ड्रेनहरुको विकास, चिल्ड्रेनहरु एजुकेट हुनु भन्नु नै देशको विकास हो भनेर फर्स्टमा भनिएको छ है त. ओके, लेट्स सी.
In the context of our country, children's education has been given preferences by our government. The importance of children's education has also been mentioned in our constitution. A huge budget has been sanctioned especially for children's education, but there is still a lack of attendance of children in Nepali schools. The main reason behind this is the level of poverty in Nepal as well as the infrastructures of many schools. I think that it is very much important for government to check all these essential things to uplift the condition of education. Education must be developed in such a way that children realize their right to quality education. The government should be active in the matter of children's education. It must move ahead with varieties of schemes, especially for children in the school. It should provide attractive classrooms and textbooks, caring and talented teachers, scholarship and fine breakfast, etc. It should create a fine environment to make all children come to school more regularly. Apart from this, the parents at home must be attentive towards their children's education. They should play their vital role to encourage their children to send them to schools. If the government and parents keep their attention on the above mentioned things, every single child can attend school. So, first मा हामीले चिल्ड्रेनहरुको एजुकेसन इम्पोर्टेन्ट छ हैन दे आर द पिलर्स अफ द नेशन्स भनेर भन्यौ सेकेन्ड प्याराग्राफमा हामीले डिस्कस गर्यौं कि गभर्नमेन्ट र प्यारेन्ट्सको रोल गभर्नमेन्टको रोल के छ त भन्दाखेरि स्कुलहरु एस्टाब्लिश गर्ने त्यहाँ चाहिँ स्किमहरु ल्याउने एट्र्याक्टिभ स्किमहरु भनेर कुरा गर्यौं जस्तै classroom and textbook, caring and talented teachers, scholarship, fine breakfast हरुको चाहिँ स्किम ल्याएर चाहिँ चिल्ड्रेनहरुलाई चाहिँ इन्करेज गर्ने के त स्कुल जानको लागि ह्युज बजेट त छुट्याइएको छ एजुकेसनको लागि तर प्रोपर इन्फ्रास्ट्रक्चरहरु छैन स्कुलमा स्कुल त छ बट चिल्ड्रेनहरु रेगुलरली आउँदैनन् किन त भन्दाखेरि प्यारेन्ट्सको चाहिँ इग्नोरेन्सले प्यारेन्ट्सहरु चाहिँ अब मोस्ट अफ द पीपल जुन चाहिँ बोर्डरलाइन दे आर इन बोर्डरलाइन इन द इकोनोमिक कन्डिसन जुन चाहिँ गरिब परिवारको हुनुहुन्छ त्यस्तो परिवारमा त all of the members of the family has to work right त्यही भएर चाहिँ प्यारेन्ट्सहरु कन्शियस हुनुहुन्न त्यस कारणले जुन चाहिँ जुन परिवारमा इकोनोमिक कन्डिसन चाहिँ कमजोर छ त्यस्तो परिवारको लागि एट्र्याक्टिभ स्किम ल्याउने प्यारेन्ट्सहरुलाई पनि अवेयर गराउने भन्ने कुरा गरियो र गभर्नमेन्ट र प्यारेन्ट्सहरु दुवै मिलेर चाहिँ यो हामीले भनेको कुराहरु चाहिँ भयो भन्ने देखिन चाहिँ we can make sure that every children can attend school. Okay. If the nation wants to develop, everyone must consider the right of every children to an education. Every child should have the right to high quality education. The nation's future depends on the children. The capacity of a country's citizen to read and write is critical to its development. Almost all countries' constitutions guarantee the right of children to an education. Education is offered in Nepal, although it is not of the highest quality or quantity currently. All of these critical problems should be carefully examined by the government in order to enhance the Nepal's education system, in my opinion. So, again, यहाँनेरि फेरि चिल्ड्रेन्स एजुकेसनको इम्पोर्टेन्स कति छ त भनेर फेरि हामीले भनेका छौं. देन लास्टमा चाहिँ हाम्रो एजुकेसन सिस्टममा चाहिँ क्वालिटेटिभली एन्ड क्वान्टिटेटिभली बोथ
हाम्रो एजुकेसन सिस्टम चाहिँ वीक छ द्याट्स वाइ हाम्रो सिलेबसहरु चाहिँ रिभाइज गर्ने हैन देशकाल परिस्थिति अनुसार चाहिँ कोर्स कन्टेन्टहरु ल्याउने त्यस्तो गर्यो भनेदेखि चाहिँ हाम्रो एजुकेसन सिस्टम चाहिँ अपलिफ्ट हुन्छ यो चाहिँ गभर्नमेन्टको काम हो भनेर भनेको छ सो हाम्रो क्वेशन के थियो त भन्दाखेरि सबै चिल्ड्रेनहरुको राइट चाहिँ स्कुल जाने हुन्छ र हामीले सबै चिल्ड्रेनहरुलाई चाहिँ कसरी चाहिँ स्कुल पठाउनको लागि 100% इन्स्योर गर्ने त यसमा चाहिँ गभर्नमेन्ट र प्यारेन्ट्सको रोल के हुन्छ भनेर सोधेको थियौं हामीले क्रिटिकल्ली गभर्नमेन्टको रोल यो हो हैन गभर्नमेन्टको रोल स्कुलको लागि इन्फ्रास्ट्रक्चर ल्याउने स्कुल एस्टाब्लिश गर्ने कोर्सहरु रिभाइज गर्ने एजुकेसनको क्वालिटी चेक गर्ने हैन त्यसपछि एट्र्याक्टिभ स्किमहरु ल्याउने भन्ने कुरा हेर्यौं है यो चाहिँ गभर्नमेन्टको रोल भयो प्यारेन्ट्सको रोल के हो त भन्दाखेरि प्यारेन्ट्सको रोल चाहिँ टु सेन्ड देयर चिल्ड्रेन टु स्कुल एन्ड चेक अप in the school regularly school लाई चाहिँ रेगुलरली चेकअप गर्ने आफ्नो छोराछोरीहरुको लागि चाहिँ स्कुल पठाउने त्यो चाहिँ प्यारेन्ट्सको रोल भयो सो हामीले बोथ गभर्नमेन्ट एन्ड प्यारेन्ट्सको रोल चिल्ड्रेन्स एजुकेसनको लागि डिस्कस गर्यौं र हामीले चाहिँ क्वेशनमा जे सोधेको छ त्यसलाई चाहिँ फुलफिल गर्यौं है यसरी चाहिँ तपाईले क्रस चेक गर्न सक्नुहुन्छ ओके नेक्स्ट Do you think that there is still discrimination between sons and daughters in terms of providing education in our country? What strategies do you suggest to overcome such discrimination against girls? के तपाईलाई लाग्छ अहिले पनि छोरा र छोरीमा स्कुल पठाउने एजुकेसन शिक्षाको कुरामा अझै पनि भेदभाव छ यदि छ भनेदेखि तपाईले चाहिँ यो भेदभावलाई सल्भ गर्नको लागि के चाहिँ रेमेडीजहरु चाहिँ भन्न सक्नुहुन्छ भनेर क्वेशनले भनेको छ है त ओके यसको पनि डिस्कस गरौँ ओके लेट्स सी आवर आन्सर Yes, I think that there is still discrimination between sons and daughters in terms of providing education in our country. Our country, Nepal, is a patriarchal country where we find males' superiority in most societies. In our societies, males are considered as the heads of their families. Females aren't provided with many priorities. The concept of sex subjection is still prevalent everywhere. The girls' education in our societies depend on the parents' decision. In comparison to boys, girls get less chance in the matter of achieving an education. In rural societies, girls are forced to marry at their young age. This is one of the biggest discriminations seen in societies for ages. Okay. हाम्रो Nepalese society मा के छ त भन्दाखेरि we are living in a male dominated society. हाम्रो सोसाइटी को each family को head सबैजना मेलहरु नै हुनुहुन्छ. That's why males and boys are given more priority than girls. We can see. त्यसपछि in rural areas, in Tarai areas, girls are married in a young age. एकदमै young age मा नै उनीहरुको बिहे गरिन्छ. They are forced to marry. That's why उनीहरुले चाहिँ पढ्ने मौका पाउँदैनन्. So first मा चाहिँ sex subjection हाम्रो चाहिँ सोसाइटी मा चाहिँ मेल र फिमेल भनेर चाहिँ मेल चाहिँ सुपेरियर फिमेल चाहिँ इन्फेरियर भनेर जुन चाहिँ हाम्रो चाहिँ सोसाइटीले छुट्याएको छ त्यहाँ देखि नै हाम्रो रूट प्रब्लम यो चाहिँ डिस्क्रिमिनेसन एजुकेसन को लागि बाल बच्चा हैन केटाकेटी को लागि चाहिँ डिस्क्रिमिनेसन हुने चाहिँ त्यहाँ हाम्रो के त सोसाइटीबाट चाहिँ छुट्टिदै आएको छ. त्यसपछि भनेको अर्को चाहिँ गर्लहरु हैन. सो रुरल एरिया र तराई एरियामा चाहिँ गर्लहरुलाई चाहिँ एकदमै कलिलै उमेरमा चाहिँ बिहे गरिन्छ. द्याट्स व्हाई उनीहरुले पढ्न पाउँदैनन्.
I suggest the following strategies to overcome such discrimination against girls. So, के strategy हुन सक्छ त, के remedy हुन सक्छ त भन्दाखेरि let's see. The government should launch strict rules against the early marriage of girls. So, early marriage, बाल विवाह को लागि चाहिँ strict law and rule हरु चाहिँ ल्याउनु पर्यो. It should provide preference to girls education. Girl education को लागि बढी महत्व दिनु पर्यो government ले. Girls should be encouraged to achieve education as boys. Girl हरुको लागि चाहिँ awareness program हरु launch गर्नु पर्यो, उनीहरुलाई चाहिँ aware गराउनु पर्यो. Parents should not bias girls in the matter of education. Parents अभिभावकहरुले छोरीलाई चाहिँ भेदभाव गर्नु भएन education को सन्दर्भमा. The government should provide financial support to attract girls for education. अघि हामीले attractive schemes भनेर कुरा गर्यौं. गर्ल को लागि चाहिँ स्कलरशिपहरु दिने, हैन, attractive स्किमहरु चाहिँ ल्याउनु पर्यो, financial supportहरु चाहिँ गभर्नमेन्टले दिनु पर्यो. Girls should not be forced into household tasks. So घरको काम मात्रै गर्नको लागि फोर्स गर्नु भएन. They should be provided with the right to quality of education. So girl हरुलाई पनि right to quality education चाहिँ provide गर्नु पर्यो, हैन. constitution मा त छ both girl and boy लाई चाहिँ equal right भनेर, तर practical रूपमा पनि हामीले implement गर्दा पनि यो कुरा हुनु पर्यो. Okay, let's see. In comparison to men, females have less options when it comes to pursuing an education. Few priorities have been established for women. There is still a strong belief in sex hierarchy. To force females to perform household tasks against their choice is unethical. When it comes to schools, parents shouldn't provide an intellectual advantage to boys over girls. In order for females to excel in education, women must be focused equally. They should be able to go to whatever high schools they choose. The government should provide financial support to female students in order to increase the number of females who attend school. As a responsible citizen, we must implement laws that protect girls from early marriage. It's time to put more emphasis on girls' education. So, माथि भनेको पोइन्टहरुलाई चाहिँ समराइज गरिएको छ, मोर डिस्क्राइब गरिएको छ यहाँ, है. सो यो कुरा तपाईले लेख्न सक्नुहुन्छ. तपाईले यो कुराहरुको लागि चाहिँ ठ्याक्कै स्क्रिनशट लिएर पनि राख्न सक्नुहुन्छ, है त. ओके, यु क्यान टेक द स्क्रिनशट, अनि तपाईलाई चाहिँ होमवर्क गर्न पनि सजिलो हुन्छ. ओके, नेक्स्ट. A Chinese philosopher, Confucius, said, if your plan is for 1 year, plant rice. If your plan is for 10 years, plant trees. If your plan is for 100 years, educate children. What is the meaning of this saying? Elaborate this with examples. So Confucius चाहिँ चाइनाको चाहिँ एकदमै फेमस फिलोसोफर हुन्. ओके, उनले चाहिँ भनेका छन् कि यदि तिम्रो प्लान, तिम्रो योजना 1 वर्षको छ भनेदेखि धान रोप, 10 वर्षको छ भने रुख रोप, होइन 100 वर्षको छ भनेदेखि बाल बालिकालाई पढाऊ भनेर भनेको छ चाइनिज फिलोसोफर कन्फ्युसियसले. अब उनले भन्न खोजेको के हो त भनेर सोधेको छ. ओके, लेट्स सी, है त. If we want something that benefits us for a longer period of time, we need to do more work and invest more time. Short-term objectives need activities to be focused on now. Investing in the future of our society means providing the finest education possible for our children. Long-term benefits of education outweigh the short-term benefits.
The above saying also emphasizes the significance of education in moving society forward. A person's personality may be modeled by it. Education is required for the development of abilities, values, and awareness. Today's student will lay the foundation for tomorrow's civic and moral society. So, यहाँ चाहिँ के भनिएको छ भनेर भन्दाखेरि चिल्ड्रेनको एजुकेसनले नै सोसाइटीलाई चाहिँ बेनिफिट हुन्छ, कन्ट्रीलाई नै बेनिफिट हुन्छ. द्याट्स वाइ तपाईले यदि इफ यु वान्ट टु इन्भेस्ट इन फ्युचरमा इन्भेस्ट गर्न चाहनुहुन्छ भनेदेखि चिल्ड्रेनको एजुकेसनमा इन्भेस्ट गर्नुस् भनेर भनेको हो. सो भन्न खोजेको के हो त भन्दाखेरि चिल्ड्रेनहरुको लागि चाहिँ एउटा राइट टु एजुकेसन सबैमा होस्, इक्वल एक्सेस सबैमा होस् भनेर भनेको. ओके, नेक्स्ट राइटिङ. Recall your school days. Write in 3 paragraphs of an event that you always remember. अब तपाईले आफ्नो स्कुलका दिनहरु सम्झिनु पर्यो. आहा कति रमाइला दिनहरु थिए हैन स्कुलको दिनहरु. अब तपाईले you have to write 3 paragraphs of that event जुन चाहिँ तपाईले सधैं सम्झनुहुन्छ. मैले यहाँ यस्तै एउटा इभेन्ट को बारेमा लेखेको छु. Let's read this है त. I want to go into past and spend the days again happily. I miss them a lot. Now I regret it so much for growing so quickly. Our friends organized a get-together to recall the past days and relive them. I always remember the annual day of our school and also the last day of my schooling. We were enjoying the day without thinking about tomorrow. I gave my dance program and got many appreciations along with blessings. Everyone was busy with their things. I was looking for someone to come, but he left school when I was in 7th. He came and we had a long chat and we cried for missing each other and not having a chance to be together again, but we were happy to see each other. The day ended like a permanent send-off from the heaven to go to continue life. Now, today, we relive that and had a great time. है यसरी चाहिँ तपाईले आफ्नो इभेन्ट है तपाईको चाहिँ स्कुलमा एकदमै मेमोरेबल इभेन्ट तपाईको साथीसँग बिताएको कुनै पलहरु हैन केही चाहिँ तपाईले चाहिँ टुर्नामेन्टहरु जित्नु भएको छ कि स्कुलको चाहिँ त्यो इभेन्टको बारेमा तपाईले डिस्क्राइब गरेर यु क्यान राइट है. ओके, नेक्स्ट. Education empowers a person. Elaborate this statement giving examples of your personal experience. Education empowers a person. एजुकेशनले इम्पावर गर्छ कुनै पनि पर्सनलाई भनेर भनेको छ. यहाँ चाहिँ I have taken an answer from Quora. Let's see है त के भनेको छ त यहाँ. Education is the one of the most powerful instruments for equipping individuals with knowledge, skills, and values they need to make the world a better place. Explanation. Let's see. People with the information, skills, and attitudes they need to achieve a better society are empowered by education. And obviously, people with the information, skill, and attitudes they need to achieve better society. Society like राम्रो बनाउनको लागि चाहिने skill, information, and attitude केबाट पाइन्छ त? Only education बाट. Education guides us on the value of hard labor, while also supporting us in our growth and improvement. The idea that a decent education can help people escape poverty and inequality derives from the recognition that education is a basic human right, similar to food and shelter, that is essential to preserve human dignity. Education is the cornerstone of progress. It aids the development of a person, a society, and a country. For example,
Education instills confidence and equips a person with the necessary knowledge to interact with others. It allows a person to think positively, find solutions to problems, and live a more fulfilling life. So, यसरी चाहिँ education can empower a person, a society, and a whole country भनेर भन्न सकियो. So, यो कुराहरू भयो है त राइटिङको कुराहरू. हामीले चाहिँ comprehension, critical writing र critical thinking र राइटिङ गर्यो. अर्को भिडियोमा चाहिँ हामी यसको listening and grammar both गर्छौं है त. ठीक छ. ओके. सो यो कुराहरू छ. तपाईले भिडियो अगाडि फरवर्ड गरेर यु क्यान टेक स्क्रिनशट है त. यो कुराहरूको स्क्रिनशट लिएर चाहिँ तपाईले पछि पढ्न सक्नुहुन्छ है त तपाईलाई कन्फ्युज भएको बेला. सो मैले यो भिडियो यही टुंगाएँ. अब यसमा केही समस्या छ, केही नबुझ्नु भएको छ भनेदेखि यु क्यान कमेन्ट डाउन है त. र अगाडिको भिडियोहरू पनि माथि मलालाले दिएको स्पीचको बारेमा हामीले डिस्कस गरेका छौं. माथिको डिक्सनरी एन्ड माथिको एक्सरसाइजहरूको पनि भिडियोमा सल्भ गरेका छौं. त्यो सबैको लिंक डिस्क्रिप्सनमा हुन्छ. प्लेलिस्टमा पनि हामीले सिक्वेन्शियल अर्डरमा राखेका छौं तपाईलाई सजिलो हुन्छ भनेर है त. सो थ्यांक यू सो मच फर वाचिङ. अन्टिल नेक्स्ट टाइम, गुड बाई, कीप लर्निङ. 𝘀𝗁𝘂𝗀𝗃. पीस.